Olá, maluk rona sira hotu, loron di'ak no hasoru malu fila fali ho ha'u, Doutór Frankie de Jesus. Iha vídeo ba semana ida-ne'e ninian, ha'u hakarak atu ko'alia kona-ba tópiku ida ne'ebé mak iha relasaun kona-ba matan ninian, ne'ebé mak ita bolu naran pterygium ka matan-uar. Maibé molok ha'u atu ko'alia kona-ba tópiku ida-ne'e, hanesan baibain ba maluk sira ne'ebé mak karik foin mak join ha'u-nia kanál ida-ne'e, keta haluha atu bele subscribe, no halakan símbolu sinu iha kraik ida-ne'e, atu nune'e bele update nafatin kona-ba informasaun saúde iha ha'u-nia kanál ida-ne'e. No mós ba maluk sira ne'ebé mak karik asiste ona vídeo ida-ne'e, keta haluha atu bele like no share, hodi nune'e maluk sira seluk ne'ebé mak seidauk asiste vídeo ida-ne'e, bele akompaña mós no asiste informasaun ne'ebé mak ha'u hato'o iha vídeo ida-ne'e. Di'ak, ita ko'alia kona-ba pterygium ka matan-uat, hanesan ita haree figura ida-ne'e. Pterygium mai husi lian grega, pterygios, signifika katak wings ka liras. Ne'e signifika katak hanesan kresimentu ka pertumbuhan anormál husi jaringan ida iha parte matan ninian, normalmente husi ita-nia parte matan ne'ebé mak besik inus ninian, tama ba iha ita-nia matan laran ka ita bolu naran kórnea. Nia bele moris iha parte besik inus ninian, i bele mós husi parte ida temporál ninian, ka husi parte liur husi ita-nia matan ninian. Kuandu nia tama ona iha etapa ka gradus ida ne'ebé mak avansadus, entaun nia sei kauza distúrbius ka penggangguan ba iha ita-nia vizaun. Ita ko'alia kona-ba ninia kauza, ita seidauk hatene loloos ninia kauza ne'e saida. Maibé, tuir matenek-na'in sira hatete katak, ida-ne'e bele kauza husi loron ida ne'ebé mak manas maka'as, i depois rai-rahun ida ne'ebé mak barak. No hanesan ita hotu hatene katak Timor hanesan nasaun ida ne'ebé mak manas maka'as, i depois nia rai-rahun mós barak. Entaun, bele sai hanesan kauza ida hodi bele provoka matan-uat ne'e bele mosu ba iha ita ema. Entaun, kuandu ema ida ho matan-uat ka pterygium, jejala-jejala ka sintoma sira de'it mak sei akontese. Di'ak, primeiru, sei provoka matan manas ida ne'ebé mak maka'as, i dala ruma sei provoka mós sente hanesan fo'er iha ita-nia matan laran, sei provoka mós ita-nia matan mós maran, dala ruma provoka katar, i iha kazu balu mós bele provoka matan sente moras. Matan moras ne'e bele tanba inflamasaun ka bubu ne'ebé mak halo mean iha ita-nia parte matan-uat ninian. Entaun, kuandu ida-ne'e akontese, entaun pasiente sira mós dala ruma provoka ka sente moras iha parte matan laran ninian. Matan-uat ida-ne'e iha gradu tolu. Iha gradu 1, gradu 2, no mós gradu 3. Ida gradu 1 ninian, nia moris, nia só iha parte limbus ninian, ka iha parte ninin ninian. Iha gradu 2, kuandu nia tama, ka nia moris, tama ona liu husi parte limbus ka garis husi ninin ninian, i tama to'o iha parte klaran entre limbus, no mós matan metan klaran ninian ka ita bolu naran pupil. I depois gradu 3, kuandu nia tama ona taka ba iha ita-nia parte matan metan klaran ninian. Kuandu nia tama ona iha parte matan klaran ninian ka nia menutupi ita-nia parte pupil ninian, entaun bele kauza ka distúrbiu ita-nia vizaun ka ita-nia penglihatan. No normalmente ne'e akontese iha fatin sira ne'ebé mak hanesan ohin ha'u temi ona rai ida ne'ebé mak manas, rai-rahun maka'as. Liuliu iha Timor, iha munisípiu hirak ne'ebé mak temperatura ka ninia klima ho manas ida ne'ebé mak maka'as. Entaun, saida mak ita presiza atu halo ho pasiente sira ne'ebé mak ho problema ho matan-uat? Será que ita presiza tratamentu ou ita presiza atu husik de'it? Di'ak, ita ko'alia kona-ba matan-uat, ninia tratamentu depende ba iha ninia gradu ne'e rasik. Ba pasiente sira ne'ebé mak ho gradu 1, normalmente ita só observa de'it, ita la presiza atu halo buat ruma. No dala ruma kuandu pasiente sira mai ho jejala-jejala hanesan ohin matan mean, ou matan moras, matan maran, dala ruma ita presiza atu fó de'it ai-moruk, ema bolu artificial tears, ka matan-been falsu, ne'ebé mak ita bele fó ba iha pasiente sira ho problema hirak hanesan ne'e, atu halo sira-nia matan bele fresku nafatin, matan labele sente maran, matan labele sente manas, i depois bele halo mós inflamasaun hirak ne'e bele tun. Kuandu tama ona ba iha gradu 2 ka gradu 3, nah, iha momentu ida-ne'ebá mak ita presiza atu hamoos tiha matan-uat. Matan-uat ninian ne'e hanesan operasaun ki'ikoan ida ne'ebé mak ita presiza halo hodi kuasai ita-nia matan-uat, ita hamoos tiha i depois ita suku fila fali. Prosedimentu ida-ne'e hanesan prosedimentu ida ne'ebé mak mínimu ka prosedimentu ka operasaun ida ne'ebé mak ki'ikoan, ne'ebé mak normalmente iha ninia komplikasaun, maibé la'ós komplikasaun ida ne'ebé mak maka'as. No dala barak ka maioria pasiente hirak ne'ebé mak ho operasaun tipu husi pterígiu ninian iha númeru susesu ida ne'ebé mak boot liu kompara ho númeru ida ne'ebé mak falla ninian. No iha Timor, normalmente pasiente sira ne'ebé mak ho problema pterígiu ka matan-uat ninian, kuandu depois de hamoos, iha rezultadu ida ne'ebé mak satisfatóriu. Hanesan ita bele haree iha figura ida-ne'e, ita haree pasiente ida ne'ebé mak antes i depois pasiente ida ne'ebé mak depois de halo operasaun pterígiu ninian ka depois de hamoos sira-ninia matan-uat. Hanesan ita bele haree iha figura parte liman loos ninian, pasiente ida ne'ebé mak ho matan-uat ida ne'ebé mak boot, ne'ebé mak tama ona iha parte matan klaran ninian. No iha parte eskerda ninian, hanesan figura ida ne'ebé mak pasiente sira depois de halo operasaun ka depois de hamoos sira-ninia matan-uat ninian, i sira-nia matan normál mutin fila fali hanesan baibain. Karik ita-boot sira, ka ita-boot sira-nia família, ita-boot sira-nia maun-alin, tia, tiu, avó sira ne'ebé mak karik ho problema ho matan-uat, hanesan figura ne'ebé mak ohin ita-boot sira haree ona, keta haluha hatete ba sira atu bele bá konsulta sira-ninia matan iha klínika matan ninian, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, atu nune'e bele hetan tratamentu. Di'ak, ida-ne'e mak esplikasaun badak kona-ba matan-uat ka pterígiu ninian. Karik ita-boot sira ne'ebé mak seidauk komprende kona-ba tópiku ida-ne'e, bele hato'o ita-boot sira-nia pergunta iha kolom komentáriu ninian. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé mak asiste ona vídeo ida-ne'e no ita hasoru malu fali iha semana oin. Adeus.